Tui hi gecche guri sach, ama Changma Buddhist manuchun je hodo hissu mone monje thandoi sini sanni gurinei. Jidu ekkan hiyong nei, Buddho Vihar nei, bhante sromon no degon. 10 ghor, 20 ghor, 30, 40 ghor, edokke gurinei onek hissu sini sanni jagat thandoi. Se Changmagun Buddhistun je tara Buddho dhormoan bujodok, tara je amar loi connect odok, amar loi jogajog odok, Buddho dhormor proti tara ekkan sroddha jagok, culture, sanskar, sanskritir proti tarar ekkan lubdap jagok, tui hi gecche guri sach? Sedokke ole sale ei video gan tui bekkan sebe, skip no gocche bade. Sroddhaban sroddhaboti dayok dayika, mui ei bojor jar hallot aro Dhamma tour-ot jem. Oi mone monje. Hintu Dhamma tour-ot jebatte ole mottun ekkan generator lagede, sigon generator, 30,000 tekke generator ekkan lagede. Haron sidu current nei, mone monje hoito andere bandere ami je program guriyoi. Sette ekkan sigon generator lagede, mui seyongo 30,000 tenga. Ei se Dhamma programot jeinei je Dhamma prochar guribelotte manuchunore amar loi sanskar sanskriti Buddho dhormo bujei dibelotte generator ekkan je hine jebo amar lager. Sot contribute guribette, dan guribette ole mo loi contact guriber ole 9636762211. Ibot ole mor contact number, WhatsApp, GPay, PhonePe, bekkani peba. Ami oneke sei, o, onek Changmai bile dhormo hormo no bujon, sidu hiyong nei, bhante nei, bhante dagi dhormo prochar gottok, se bare guri mane edokke gurinei, oi mone monje rung rang jagat 20, 30, 40 bojor oye bhante no jan, sidu no lungon do onek somoyot. Se dhoronor manuchun bile aste aste hiyong no tele ekkan aillek no tai. Aste aste tarar Buddho dhormor proti hojpanagan. Haron tara no bujon, honobar ekkan dhormo desona suni no pan. Bhante loi anagona meye doye se jinissen nei. Senotte se manuchun bile ode sini sannye guri thande manuchun bile ama mainstream hobede, ami mainstream ai dori jekka iyette. Idu bile ekka ejedok, amar loi contact odok. Edokke do oneke so. Hintu sen bana kamona golle no oi na, ok, ok, ok guri kamona golle hissu no oi. In action perform gora porede, in action perform gora porede, seyette ham gora porede, ada porede, ham gora porede. Tara loi jogajog, meye doye amar ekka bajok ole, barok ole bera puribogoi, hoda batta horibogoi. Buddhor sikkegan hi, ama culture hi, amar sanskriti, ini sigei de pore. Tara do gorib manuj, oneke lega pora no janon, o jum he bongiye manuj. Onekor edokke sigon manjor mon sigon thai, poran sigon thai. Jar phole tara bhante idu approach onagi, ekko dangor manuchchor loi hoda hona hoya ta idu jana, e bisoye discuss guribette. Onekor hemotayo no thai, poran dor dor thai. Gorib manjor, sigon manjor ase edokke hilo hili jagat tele tara monani ekka je dor dor thai, sigon thai, edokke gurinei. Te hi oi, aste aste tara lajan doran hiyongot ebar bhante loi hingiri hoda hobak, culture ani bondona hingiri guribet, siyong hingiri dena, hissu hobor no pan godige, aste aste tara poranan sigon oi. Te dhormoanottun aro bej durot oi jandoi, tara no bujon. Jar phole edokke manuchchore honde oi, onyo manye jodi honde oi, ama dhormo dejo, ama dhormo dejo, onyo dhormobolombi manye jodi honde oi, easily tara jei parondoi sedokke. Haron tara Buddho dhormor midegan sattan tara no bujon. Senotte tara je ettok, amar loi connect odok, edokke ekkan sebar ole, in action perform gora porede, bana sokkun hatte bade, boide boide bade, tara ettok ejana dorkar, edokke noi. Dan guriye dan dokkine gora puribo, ham guriye ham gora puribo de. Mui do jare jare, jongole jongole, jeinei jei, jar hei hei, hono hiyong nei, thebar agibar jaga nei, hebar jaga edokke jaga nei. Silporin tange onek jagat thanagoi, ibeni mang macche jarot sohoj mone goro. Edokkani duk hosto gurinei guri se dukkon do mui sojjo guri parong. Hintu dan dokkine je tomattun gora puribo. Mui e jagot dhormo tour-ot jange, sidu bile omuk jagat bile jeyong, hiyong nei, Buddho Vihar nei jagat bile program gocchongoi. Sei adamot jeinei je bile 1 litar tel makkongoi di hono jone proman di no paribe. Noyo magi ami. Ami onek ajar batti tajar batti Buddho pujo jinisseniyo ami nejede most of the time. Hintu sidu jebatte ole amar je ei je program ani guribette ole hi gora puribo? Jara jara agede manuj adamot than, Buddho Vihar agede manuj, sroddhalu manuj, dan dokkine gora puribo de, dan dokkine gora puribo de. Je je hoda sat dan dokkine no ole hissu ekkan dhormo procharo ham no oide. Senotte Buddho dokke munichororo dhormo prochar guribette ole Visakha lage, Onath Pindik lage, dan guriye lagon, Prosenjit lage, Bimbisar lage. Begottun bej ami problem face guri di olode generator ekkan lagede amar. Sidu current nei, sidu light nei, sidu hono ekkan facility nei. Belle ole bo program gurile, dhormo sobha gurile, hono ekkan iye gurileyo andar sidu hosto. Senotte ekkan flexible ekkan mane iye portable generator ekkan 30,000 tenga mui sa baji dong. Ar age 12 keji ojonano, 12 keji. Padoli modoli indi undi loi berade jut oi para. Onek do agede manuj agon, onegor do tenga poije bola manuj agon. Oneke ekkan generator 30,000 tenga gai mui dimbi. Bhante eto hosto gurinei je dhormo prochar gore mone monji jeinei je iben jodi sroddha dile oneke gayo di parode 30,000 tenga ekkan. Se 12 keji bola ekkore loi berade jut oi para ekke dokke guri portable mane iye senne padoli modoli generator. Thiya hi ai 30,000 tenga di no paro. Oneke 20,000 di pare, 25,000 di pare, 10,000 di pare. Accha, sittur di no pare te. Oneke 1,500 do, 200 do di pare. Edokke gurinei uje eja puribo de. E generator-an do hi guri mui maj mara jem bene, generator-an do maj mara no jem do. Hi doli tamja sebalotte, light jalibalotte, mosti guribette, mot kha jem bene, party jem bene. Noi do. Dhormo procharotte jembe, ama manuchun je o duro ducchi mone monji bhikkhu sromon nei guri sine sanye jagat oneke jum hajan, bui hajan, tara sidu ham guri guri than edokke manuchun. Hiyongottun durot, Buddho viharottun durot, culture-ottun durot, anagona ekkan ekkan iyettun durot, jogajogottun durot. Ei manuchunore Buddhor sikkeni dibellotte. E sot hosto feel goronge olode mui, amattun do gari age dayoge loi don. Ekkan ekkan je fill up oi jalloi iyegani. Generator lagette ikko ekkan 30,000 tenga. Jarattun ei feeling-en bujor, edokke sroddhalu manuj, ejo sale je jedokke 30,000 tenga noi, tui 20,000 tenga noi, je jidukko pare. A palle do mone hole ekkore sijjokkoi 30,000 tenga di de tui. Hi? Edokke gurinei tenga dan guribar ole molloi jogajog goro. Molloi jogajog guribar ole 9636762211. Igun olakke mor contact number, WhatsApp, GPay, Google Pay ba PhonePe bekkani age. O sroddhaban sroddhaboti dayok dayika, mui agedi 2021, 22 ba hi 23-or suru surut mui dhormo tour dong. Onek 30 bojor, 40 bojor, 50 bojor oyede adam. Indira Gandhi bile jokke first Prime Minister oyede, sokkene bile jum hajeyonde Changma, Tongchongye edokke manuj. Sittun dori adam bani agonde de, ekko Buddho bhikkhu no jan. Se anya jagat pojjonto ami jeye. Onek benefit peye ami, onek benefit peye. Sini personally jodi mo idu ejede oi, milogidi oi, pijor gorogidi oi, sokke hom beya, ibot hole do video gan lamba obo. Onek manuj piri ecchon, piri ejon, ana gona, hui huttun huttun thon bad di badande, mane ekkan hojpana jakke de tarar, meye doye jogajog goron. Te hi oi sini do mui 2021, 2022, sedokke somoyot gocchonge. Hiyongo ham bejone oi 1 bojor, 2 bojor ola gap oi jalloi de siyen. Te hi oi, suot bej jodi communication-an jodi parok oi gelegoi, beran seranan parok oi gelegoi, munichoro monani aro aste aste sigon oi jai, bodoli jai. Sattun amonottun hi gora pore? Huji huji ekka contact gora pore, tara idu bera poregoi, tara idu ja pore, hoda batta huo poregoi, sokkete tara monan aro taja oi udi. Te mui sangotte ei jabot do construction-o ham bejone o mui jei no parong, 1.5 bojor hoite 2 bojor hoite time di no parong, mui omodo ham tai di. Te degongotte bej omodo parok ele time di no palleyo do, munichoro monani aste aste parok oi jalloi, jeredi hosto obo aro sigunore aro e monani taja guri dede oi. Bej gap oi jalloi, beran seranani bej parok oi jalloi, durot oi jalloi. Te mor aro dhormo tour-ot jem mui, aro mui dhormo tour-ot jem. Buddhor sikkeni, amar culture-ani, amar ridi sudom, amar meye doyeni bari jokkoi, ei ekkan aja loi. Sengottei onekke tel dan guri, "O bhante, 100 litar bile diesel dan gurim be garigan doi je jebe tui." Dan gor. Pode gade haram volunteer jan, hoto kichu aro horoj tai, sigon sagon edokke iye tai. "O bhante, 5,000 tenga, 10,000 tenga ba idukko jidukko parong bile 1,000 ok, 500 ok, 200 ok." Dongotte bile bhante, sigun dhormo procharotte jade je hoto kichu pode gade tenga poije hoto kichu lagibak. Ijebo tenga barayo aro tenga lagon. O, se tebile mui ikko diba dongotte bile. Sedokke ole je tomattun de puribo de. Mui hi gottung, sul nei manuj, kichu nei. Je jedokkani tumi edokke ami je program guri, je dayok dayikattun dan dokkine gora porede. Tomattun dan dokkine goranar flow bo jeto dol oi thebo, flow bo jokke dol oi thebo, toto na ami ham guri pattong. Se diesel ani loi, se generator an loi ami maj mara no jebong, picnic party no jebong, hono doli tamja no selloi, mot kene najibette bile tamja jebatte, engur dibette bile program guribette amot purtit noi. Sini dhormo procharot jebatte ekkore jut 12 kg ala je generator an 12 kg, mattor 30,000 poribo goi se iyegan. Loi berade jut obo, light jalebongoi ami, te sound system ekkan solibo, light solibek 12-14 bo, 20 bo do onole por obo. Jut obo sokkene amar dhormo prochar gotte. Arokbar appeal gorongor, ektal guri explain golle video gan lamba obo. Arokbar appeal gorongor mui, ei iyegan fully dhormo hamotte je use guribong, punyo bagi ona je jittur pare mui appeal gorongor. Ejo ekka generator an hinibatte ekka sajjo goro je jittur pare. Oneke agede manuj 30,000 tenga dile hissu no oide. Batte batti mo pubotte mo mokkotte bile ekko wedding ceremony bile amar jodono din bile celebrate gocche de hole 1 lakh tenga, 2 lakh tenga hoto manye ene batte pelan agede manye. O 30,000 tenga, 30,000 tenga. Amot purti naj gan mot hebatte hidiring galibatte noi. Dhormo procharotte Buddhor sikkegan manye idu didongoi. Mizoramot jedokkani adamot cover guri parong mor somoye huloi, ebojor mui aro Dhamma tour dim. Aro dayok dayika jara jara jidu amar priority olode, pottom priority amar thaide jidu hiyong nei, Buddho Vihar nei, se jaganit jei ami. Se poredi thaide ole hiyong teleyo bhante nei, bhante no tan, edokke jaga ba hoito hiyongan puron oye, sinidu ami jei. Se poredi aro jede olode jenit hiyongo age, bhanteyo agon, hintu tobuyo dayok dayikar ekka sroddha hulotte bhantere ninei bile tara hiyongo, hiyong gurubo loi hoda batta hoi ai temang guri arai. Bhantere ninei bile hiju dhormo hoda sunibong, hiju bile ekka Buddhor sikke sunibong, edokke sroddha ene jodi molloi contact o gorile sedokke jaga do ami jei. O, ejo bekkune uje ejo. Bana bana Buddhoyo gai gai dhormo prochar no gorede yo. Ibe ekko team lagede, team lagede. Gai Buddho no jonmai. Se loge ogro srabok jonme pandi Sari Uttoro Modgolayon, moha srabok jonme pandi, moha upasok, moha upasika dan guri ki Buddho oleyo sibe ekko team thai. Buddho do bana omrito bani ani sikkani hoidede. Thik siyanni ekko bhantettun ba mottun, je hono ekko bhantettun jettoman ekkan vision thok, dhormo prochar guribatte jettoman ekkan icche thok, senore support guriye, dan dokkine guriye, sibere, jittur pare iye guriye, support guriye olode dayok dayika lagonde, tumi lagibede. Bana ok, bana ok, bana ok bili dhormogan prochar ok, manuchun bare no jadokkoi, Buddho dhormogan bujodok. Bana hok hokkole noi, jabottun jodi 5 tenga nigilebar mone no hole. Bana bana lecture marile, bana bana lecture marile ekkan dubulo hero uguro no jai, bana bana dubulo hero uguro no jai. Mone mone bana sadhu, sadhu, sadhu. Thik age, manye gom ham gotte sadhu hona dorkar. Bana sadhu, sadhu hone hoi ekkan dubulo her uguro no jai, ekkan dubulo her uguro no jai. Gora porede, personally ham gora porede. Dan goriye, dan dokkine gora pore. Oratory skill age bile dhormo desona di jane, sibe gome dhormo desona di janibo. Organizing skill age bile manuchunore hingiri joda guribong, egottor guribong, jahate bhante ekka ebot hiju ekka hoda hobar sujug pai, sibe se anya gora poribo. Mor omuk bondhu bore, omuk bondhu bore ekka phone gorong, edokke edokke omuk jagat ekkan program organize guri, edokke guri singiriyo gora poribo. Oneke je jindi paro, oneke dhormo desona di no jano. Oneke hoito dan guribar nei, te physically ham gorelli. Oneke te bile physically ham guri no pare, dan dokkine de. Je ar je pare do te sero hittedi gorok te. Dan dokkine di pare, dhormo desona di pare, te physically ham guri pare. O sadhu, sadhu na uttom oye. Senotte bana bana sadhu, sadhu, sadhu hone hoi. Gom ok, Buddho dhormo prochar ok hone ekkan dubulo her uguro no jai, ekkan dubulo her uguro no jai. Gora porede, dan dokkine gora porede. Bana kamona gorong mui 5 tenga mottun nigile poribo ole, 100 tenga, 1000 tenga nigile poribo ole, o ma no parim pit bagoli heye. Motkana ole sirit, hara hona ole sirit, deng baji ole sirit, oneke dokke gurinei guri tenga poije pelan. Te Buddho dhormo procharotte, ama somaj rokkette, culture rokkette, tenga poije dan dokkine gora no pore, physically ham gora no poribo, bonga no poribo, tarare organize gora no poribo, gora poribo. Ikkunu jiyen amar lager, generator ekkan lagette 30,000 tekke sigon, loi berade judoi para. Aro ekbar hongor, ejo je jittur pare, molloi contact guribar ole, dan dokkine guribar ole, 963 3676221. Ibot olode mor contact number, mor WhatsApp, mor Google Pay, GPay ar PhonePe. Bekkunor mongol ok, Buddho dhormo prochar ok, amar culture, amar ridi sudom, amar niti niti, amar bekkunor progga jagok. Odhormo dur oi jokkoi, andar dur oi jokkoi, sodhormo jagok, por ok, prokash ok, bek poran bola sugi odok.